Erbyn hyn dwi wedi ymlwybro lawr I adeilad Undeb Amaethwyr Cymru a gweud y gwir, un o'r safleoedd gorau yma ar faes y sioe, reit wrth ymyl y prif gylch, a dwi'n cael cwmni llywydd yr Undeb, Glyn Roberts. Siwr I chi? Sut o ti? Da iawn. Croeso ti ma, Tani? I chi mewn lle da, Glyn? Ddim ar lew, yn bendigedig ydy gwir. A diolch am y baned hefyd gyda llaw. Diolch wrth ti, mae hwnna'n llaeth i cael ei llaeth Cymreig yma. Ie, o'n i'n meddwl mai te, o'n i'n mynd disgwyl dim llai, cofiwch. I chi mewn lle fel ydych lle bendigedig fan hyn, ac yn lle perffeth I aelodau a ffermwyr alw mewn am sgwrs paned ag ati. Ynddi, mae'n bod yn brysur iawn yma, dy llun fod had y mercher. A mewn ffordd, os erwyn gofyn I mi, beth i'n atgofio ni o'r sioe yma. Dau beth, hael poeth, a bod fi yn chwysu ac yn anadlu Brexit. Dyna ddau beth ddau gofio am y sioe yma. Chi'n sôn am Brexit, mae'n siŵr mai hwnna yw y pwnc trafod a mae'n gwestiwn am y pawb beth sy'n mynd I ddigwydd. Mae lot yn gofio, mae'n siŵr. Ollol, mae'n gwestiynau mawr I cael ei ateb. Ar hyn o bryd, mae'n lawer iawn fwy o gwestiynau na sy'n artebion. A da ni wedi cyfarfod gwleidyddion o bob blaid yn ystod y 3-4 mlynedd nesaf yma. Beth yw'r teimladau o fewn y diwydiant amaeth ar hyn o bryd? Pryder? Gobeith? Swn i'n dweud bod yna rhyw baradox o'r ddau beth ei gwir, ond y peth dwi wedi gweld, bod yna obaith, dwi'n teimlo hefyd, dwi erioed wedi gweld sioe lle mae yna gymaint, mae hon y sioe unigryw, lle mae yna gymaint o ofyn cwestiynau am yr anwybod mewn ffordd. Mae pob yn, sy'n neb yn gwybod beth sy'n digwydd, a mae pob yn bryderus achos dwi'n gwybod beth sy'n digwydd. Ond hefyd, fel ti'n dweud, mae yna rei, a mae yna ym mhob peth sy'n newid, mae'n ei obaith oes. Dydy o'm yn ddi I gyd, a fi haid ni edrych ar posibiliadau o fewn anhawsterau, nidach na gweld anhawsterau mewn posibiliadau. Ie, yn union. Ac neithiwr yma ar faes y sioe, mi o'ch chi yn gwobrwyo un o'ch aelodau chi? Dim yn aelodau, na. Gwobrwyo ar un o'r rhai cyfryngau sydd wedi gwneud y papurau sydd wedi gwneud y cyfryngau mwyaf I amaeth, un o'r cyfryngau. A Sally Williams o'n hwnna, mae hi'n ar hyn o bryd yn gweithio efo Shropshire Star, a mae hi wedi gwneud gwaith arbennig iawn yn hyrwyddo y byd amaeth i'r byd ar betws. Os da ni, fel Undeb, yn ffodus iawn o wedi cael pobl fatha hi a fatha chi I fedru ehangu y neges ledaenu fo dros Gymru I gyd. A mae hi wedi gwneud gwaith ardderchog I hybu diwyddiant amaeth. Ac mae wedi bod yn cyfweld pobl allweddol yn byd amaeth trwy'r byd. A hefyd oedd wedi bod yn rhoi cyfweliad i'r cyn-brifnidog byn hyn David Cameron yn felly. Ar anrhydedd oedd hi'n cael un o'r gwobrau, oedd hi'n cael y ffon figel hyfryd. Ffon figel, Gymreig. Ie. Ac oedd hi ymwneud iawn o'r anrhydedd ac o'r ffon. Wel, diolch I chi am eich cwmni heddi, Glyn. Hyfryd I weld chi bob amser ac wrth gwrs diolch am y baned a diolch am gael cyfle I eistedd lawr 'da chi fynd. Diolch yn fawr. Ie, diolch yn fawr.